monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. Penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Ada warna apa aja nih, Pip? Ini warna apa? Ini warna apa? Warna hijau. Kalau ini? Warna kuning. Kalau ini? Warna coklat. Kalau ini? Warna putih. Kalau ini? Warna ungu. Kalau ini? Warna pink. Ini? Warna hijau. Ini? Warna orange. Ini? Merah. Ini warna? Hitam. Ini warna? Biru. Dan yang terakhir warna? Kuning. Yeay, tepuk tangan. Habis warna kita hitung dulu ya, Pip. Ini ada berapa nih? Satu. 2, Dua. 3, Tiga. 6, Empat. Lima. Enam. Tujuh. lagi, 8. 10. Ini 11. 11. Ini. Oke, totalnya ada 12 ya teman-teman. Ini gambar. Ini gambar rumah, Pip. Nih, kalau ini kayaknya sih kayak ini ya. Kayak boneka gitu ya. Oke. Oke, teman-teman. Saya terus ya video selanjutnya.